Salibonani babukeli labalaleli, sisamukelana kusifundo salamhlanje lapho esikhangela khona ngezizwe isigaba sesibili. Ngizathanda ukuthi engihamba labo baziveze kubana ngubani na nguRuben Ngwenya. Salibonani balaleli lababukeli, siyathaba ukuhlangana njalo kusifundo sanamhlanje olibengilelayo umfundisi uKhonzile Khumalo. Salibonani bathandekayo indawana zonke, mina engikhulumayo ngumsisi Sibone Mhlanga. Salibonani izihlobo ezithandekayo, sibonga inkosi esigcinileyo kwaze kwafika sona lesi sikhathi. Mina engikhulumayo uAmos Maforo, asibende thuba lomthandazo. Baba wethu osezulwini, sithanda ukubonga ithuba osiboleke lona njalo ukuthi sizotaditsha okunye ngelizwi lakho. Sicela ubukhona bakho ube lathi sithungamile usichasisele ngcono. Thina lababukeli labalaleli sikuzwe bese siphila ngomthandazo wethu okukholo ngameni kaJesu Kristu akhuleka. Amen. Siyabonga. Kusigaba sesibili esikhangela khona ngezizwe, okuveza ukuthi kulesinye isigaba esakuqala esedlule kiso. Mfundisi Khumalo, akusithi ngamafitshane kuyini esikufunde kusigaba sakuqala okubangela ukuthi ube lesigaba sesibili? Siyabonga Elder Ngwenya. Sizananzelela balaleli ukuthi kuviki elipheleleyo sikhangele isigaba sokuqala ikakhulu indlela izizwe ezasungula ngakhona. Sikhangela kakhulu kuGenesis chapter 10 lapho esabona khona ukuvela kwaboNimrod sebesakha ke amadolobho izizwe ngendlela yokubana zizama ukuzibusa. Singahamba siye ku 1 Samuel chapter 8 yikho lapho sesithola khona lo Israel esefisa ukuthi afane lalezi zizwe ukuthi azidingele inkosi. Kanti ke uIsrael yena wayethunganyelwa nguNkulunkulu ngokwakhe, kungadingi ukuthi khona babe lenye inkosi. Kodwa ke sithola kuSamuel laphana uIsrael eyisizwe esikhethekileyo sikaNkulunkulu esezifunela inkosi. uNkulunkulu abesesithi kuSamuel, hayi nxa besenza njalo Samuel kabali wena kodwa bala mina. So basically yikho esakufundayo kusigaba sokuqala lapho sibona ukuvela kwezizwe kanye loIsrael ukuthi waziphatha njani phambi kobuso bukaNkulunkulu. Siyabonga. uIsrael sikhumbula ukuthi ube yisizwe uNkulunkulu asikhethayo ukuthi simveze emhlabeni, ngitsho la kuzona lezi izizwe esifunde ngazo ukuthi ungubani uNkulunkulu enguye inkosi yabo. Basebefisa ukuthi bafane lezinye indlela, bathanda ukuthi bafane labantwana bakomakhelwane, bangasuthiseki ngokwangikhaya. Kusigaba sesibili ke namhlanje sikhangele imemory text kumbe indinyana ekwaziwa ngekhanda esithola kuPsalms 46 ivesi 10, isihlabelelo 46 ivesi ngelika 10. Ifunda kanje: Thulani lazi ukuba mina nginguNkulunkulu, ngizaphakanyiswa phakathi kwezizwe, ngizaphakanyiswa emhlabeni. Andisokulezizwe uNkulunkulu abesesithi ake lithule kumsindo yonke khona, ake lithule lazi ukuthi mina ngingubani, nguNkulunkulu, ngiza kuphakanyiswa. Ake sixoxeni uthini kathi umhlabeleli lapha nxa sixeganisa lesifundo salamhlanje? Ngicabanga ukuthi sisakhela kulokho esike sakunikezwa ngumfundisi uKhumalo. Sezibe khona izizwe, uluntu isikhathi sonke luyazikhethela ukuthi lona lufuna ukubuswa njani ngubani. Kukanti umlimi nguyolawulayo izenzakalo zakona lomhlaba, silibumba lezandla zakhe, nguye owasidalayo. Kahle kahle uma kunguye osithungamelayo into zonke zihamba kuhle. Kodwa umuntu isikhathi sonke uyafuna ukuthi azidingele abamthungamelayo. Ithi yona ivesi, thulani lazi ukuthi mina yimi uNkulunkulu, yimi engilawulayo izinto zonke. Ngithande enye ingoma ethi lamazwi la ethi uJehova ehlele esihlalweni sakhe ubusa
yonke imimoya. Uthi ngiza kuphakanyiswa ezizweni zonke. So yiloba yiwuphi umbuso ophakanyiswa kumbolawulayo nguye uJehova. Nguye vele obeka amakhosi, nguye wasusayo. So inkosi yamakhosi nguJehova. So kuvesi le ngizwa uNkulunkulu edeclare esitsho yena ukuthi ungubani, kuyini okumele kwenzakale kwenziwe ngabantu. Sime sithobele intando kaJehova, singagcwali indawo yonke. Lanxa lingaze lifuna ukuthi lizikhethele wona amakhosi libona ngana zabusa ngcono kodwa olawulayo ngubani? uNkulunkulu. Sithola Bengilethu ukuthi kwesinye isikhathi amathemba ethu siyawafaka kubabusi bomhlaba. Sicabanga ukuthi nxa silenhlupho thize ezisivelelayo usizo luzavela kwamanye amazwe. Kanti ngicabanga ukuthi ivesi le njengoMaforo esechilo iyatsho ukuthi lanxa imibuso yomhlaba ikhona isibusa, kodwa umbusi wababusi nguNkulunkulu. Futhi lanxa umhlaba lo ubuswa ngabantu benyama lezizwe ezilochuku zinyathezelana umuntu lomuntu, kodwa finally ozabusa nguNkulunkulu. sikhumbule njalo futhi ukuthi anti lezi izizwe esikhuluma ngazo sikhuluma sokuwiwe lo muntu sewile. Umuntu sewile sefuna ukuthi kanjani abuse yena ngaphandle kubana ubuse wani uNkulunkulu wakhe. Now sibese kusuba lo mcabango lapha ongithathekisileyo othi wona uNkulunkulu vele wayefuna ukuthi abantu bawe. Sithini? Cabanga ukuthi imfundiso elethwa isitha engahlambulukanga eyokuthi uNkulunkulu edalile vele wayedalela umuntu ukuthi awe. Ungabala ngokuwa kukaSathane saqala khona phansi. Vele akusolayo ngumbuso kaJehova wathi ngocuku ubamba ngamandla. Indlela adale ngayo ngiyokuthi vele singaphumeleli. Kwangani uNkulunkulu befuna umuntu. Kodwa ungabalisisa uzafumana ukuthi uNkulunkulu ayisilo cebo lakhe. uNkulunkulu kawayengadalelanga umuntu ukuthi awe, kazange adale sibi sikaSathane. Wayemthanda kangaka, wayelibumba lesalitha. nguJehova wamdalayo, waba muhle wambeka lapha ukuthi akhonze abe le purpose. Kodwa yena kwasekumilo kwamilayo wazenzela wawa ngokufuna kwakhe. So ngiyakukholwa ayisilo cebo likaNkulunkulu ukuthi umuntu awe. Yikho phela ngwenya wathi sewile umuntu kwaba licebo lokuthi umuntu akuyiselwe ngayiphi indlela. Sizambuyisela njani umuntu? Wamlandelela kwaze kwabhadalwa lizulu ngokwalo. Izulu kuthiwa heaven emptied itself ukuze umuntu enze njani abuyiselwe endaweni yakhe. Lokho kukhulunywa nguMaforo ngicela ukuthi ke sikugcizelele ngenye quotation lapho. Ngafunda uDesire of Ages upage 22 uthi God knew of the apostasy of Satan and of the fall of man, but he did not ordain that sin should exist. But he foresaw its existence and made provision to meet the emergency. So ukuthi uNkulunkulu vele dala wayekwazi ukuthi umuntu kumbe ingilosi azazidala uzazinika amandla okukhetha. Right. Kunhlakanipho yakhe lolwazi lwakhe wayekwazi ukuthi ukukhetha kuza kuma njani. Wahle wenza icebo lokuthi nxa ukukhetha kungama kanje nasi indlela yokubuyisa lokho kuzabe sokusilahlekile. Siyabonga. Kuvikele esingena kiyo ke sizakhangela ukuthi ukuwa khona lokhu kuyini okwakubangelayo lokuthi uluntu lufise ukuthi luzibuse ngaphandle kombuso kaNkulunkulu kuyini okuza kwehlekela uluntu. Sibambele khonapho uGenesis chapter 2. Ukakhangele kakhulu ivesi siphiwe uvesi ngo9 kusa ku17 kodwa bengithanda ukuthi sikhangele uvesi 16 no17 ngoba izasinika okumunyethwe isifundo sethu kuseneso sigaba. Okay, Genesis 2 verse 16 ithi njalo uJehova uNkulunkulu wamlaya umuntu wathi ukhululekile ukudla loba yisiphi isihlahla esivandeni, kodwa ungadli isihlahla sokwazi okuhle lokubi, ngoba ungaze usidle uzakufa ngempela.
sitholani siyanezela ukuthi lapha sithola umthetho uNkulunkulu esipha umthetho right ngoba vele akubuseki akusebenzeki kungela mthetho umthetho uyalawula uthi ukuthi ngihambe njani ngiphile njani ngidle njani impilo yami nje yonke lapha sithola uAdam baphiwa umthetho besesikolo oloba ukuthi babesesikolo imvelo eyayibazungezile yayiveza ukuthile ngoThixo ngoba uNkulunkulu ekhangelela ukuthi bakhule kusukusela lokho abeyikho khona besiya phambili right sitholani ke lapha ukuthi kanti uNkulunkulu wayebanikelana umthetho nxa sisakhela kulokho udade asinike khona laphana ukuthi uNkulunkulu ngolwazi lwakhe uNkulunkulu uyasazi isiphetho ekuqaliseni so wayevele kwazi ububi obusebuphambili ebona ababengabazi lobu bubi so uzathola ukuthi uNkulunkulu nxa ebanika ke iprohibition leyo ukuthi hayi lingadla lezi zihlahla zonke ezilapha kodwa lesi lingasithinti linjani lingasidli so sinanzelela ukuthi uNkulunkulu ubanika lo mthetho ngenxa yothando lwakhe hayi ukuthi khona ababandezela ngoba yena njengoNkulunkulu wayevele sekwazi okwakunjani okwakuzabaphambanisa so uNkulunkulu wayefisa ukuthi ukubanika wona lo mthetho ngenye indlela yokuhlala benjani bekhumbula ukuthi yena nguye uNkulunkulu nguye futhi obafake ngaphi engadini nguye futhi ongumnikazi wengadi liyana so kwakuqhakathekile vele ukuthi kube lawona lo mthetho bangaphili sengani vele bona banjani bazivelela mina ngikuthatha ngaleyo ndlela ngiyakuzwa mfundisi bese siba lohlupho lapha kanti ulwazi luyanqatshelwa yini ngoba lapho khanya uNkulunkulu uyabe enqabela ukuthi babe lolwazi uyazi indaba oyibuzayo ingafikwa indaba yomthetho ethintwa ngumfundisi umthetho usilungele umthetho yisipho umthetho uveza uthando emakhaya ongela mthetho akulathando umuntu ongakufakela umthetho kanjani kakuthandi so uNkulunkulu ngokufaka umthetho ngabala uDavida umhlabeleli ukhuluma uthi umthetho uyangivikela umthetho ulungile umthetho uqotho so umthetho usilungele sihlobo esithandekayo ngokufakwa komthetho uJehova wayeveza uthando lwakhe kithi kuba lama limitations umbuzo olethileyo elder wami ulwazi ngikubeke ngalindlela ukuthi ngicabanga ukuthi lulama limitations kumbe ulwazi lulezigaba ukuthi wena umele wazi okunganani kufana ingane nxa isakhula kulolwazi amela lube lwazi lokunye angamelanga abe kwazi kulevel akiyo angithi phela akakakhula akakabi mature uNkulunkulu esidala injongo yakhe vele yikuthi sibe sifunda kalokho sesindisiwe futhi sizabe lokho sifunda ngolwazi ngaye sifunda ngaye so asikaqedisisi khathesi lo Adam lo Eva bedaliwe khona apha babengakaqedisisi uhlupho olwezi elder wami ukuthi umuntu ufuna ukugabhela ani wathi asenze umuntu ngomfanekiso wethu asifuze sasifuza uNkulunkulu kodwa isitha sibuya sithi liyakudla lesi sihlahla liyakufana lo Nkulunkulu sengifuna ukufana lo Nkulunkulu ngolunye ulwazi sengiludinga olungadingekiyo ongidalileyo othe lokhu kwenele kuwe yazi Moforo umzekeliso awunikayo lapha ngomntwana mina ngiyake ngibone vele emulini ziningi izinto esakhula singazazi kunjani abadala bezembisa ngoba kungasilungelanga ukuzazi sisesigabeni sobuntwana so kuyakhangela indaba ivile yamacansi sasingayazi kangako yayingaziwa ngabantwana khangela ukuthi ingozi yokuthi umntwana ahlabe kwazi ngecansi esesemncane isiyenzeni umhlaba so kulenye information kulolunye ulwazi olulungileyo ukuthi singalwazi ngoba lusiba yingozi kuleso sigabe esikiso sona so uNkulunkulu ku-wisdom yakhe wayekwazi ukuthi kuzalimaza njani ukwazi lokhu uNkulunkulu ayethe abakungamelanga babekwazi ngaleso sikhathi
So uNkulunkulu kwakuyi-protection umaforo uthinti kwakuyindlela yokuba gcina besafe kulokho uNkulunkulu ayekwambulekile. Bese uthinazelela ungabakwazi ukususenza iwumbuzo yena le ayilethayo ngumntwana usesazi ngocansi ebese senza leselwazi ulwazi lona lo bese kusithi so kulezinye izinto eziyabe ziyingozi umlimi uyabe sokhona phana wayesivikela ngoba imbali yasitshela lapho ababakwazi sithi kuthiwa amehlo asevuleka kuyini okwenzakala abazange babe ngcono baba kwesinye isigaba esiwesi kulalokho abanjani ababecabanga ukuthi baza kuba khona. Yikho uthola ukuthi siyananzelela ukuthi ulutsha lwamhlanje lufuna ukuba kwazi izinto eziningi. Uzabe sithi hayi lokho kusifanele kumele ukuthi sibe kwazi. Liyasifihlela liyasincindezela. Uzuthola ukuthi uzothola kulo mntwana oleminyaka engu-8 osezithwele. Yikufisa ukuba kwazi. Ngoba usuphiwe isikhali usekumele ukuthi ube kwazi ukuthi sisetshenziswa kanjani. Bese kukulimaza kusasa kanti uNkulunkulu ubekhangelela ukuthi njengabantu bakhe asivikele kokunye okuza kusihlukumeza esiza kubona ngokuhamba phambili kwesifundo. Bese sifa lo mbuzo lapha now ake sicabange ukuthi kambe yiziphi izinto ezenzakalayo kumbe esibone ngani zikhona namhlanje okungamelanga ukuthi sibe zazi ukuthi ukuba zazi kwethu kusiba ingozi kithi. Oqala ngicabanga ukuthi okwathintwa ngomhlobo ukuthi especially kulutsha ebantwaneni khonokho ukuthi wazi kakhulu kumbe wazi konke ngocansi akukulungelanga kuhle ungabi kwazi angithi phela ungabakwazi ukususenza kuyonakala kube sokusiba khathesi ungakhanyela le science esesilayo uyazi ngendlela abantu abasebenzazi ngayo izinto yikho osokubangela ukuthi ngolwazi lona lolo esithi silalo in courts uzathola ukuthi abantu bathi bafundile sebeqeqeshile uthola umuntu uthi sekwazi sekuhlangana lenyamazana esithi bestiality ndiyabo kuhlangana lenyamazana ulwazi olulungileyo yini lona lo bekutshele ukuthi uzosutshela ukuthi ukhumalo enje ama hormones akhe ayafana la kuchimpanzee la kuyinto khona kwaso kungahambelana kuyinto kunye ngicabanga ukuthi ngenye information ekade unnecessary ukuthi ungabayazi sokusiba le abuse kuzinengi izinto nje ukuthi uhlale ungakwazi ubona ukuthi hayi and lapho kulolwazi sengike ngananzelela ungacompare khathesi ungakhayela amadolobha amakhulu lamancane ngwenye okule divorce rate enkulu kunga amakhulu singathatha khathesi sithi Joburg le Bulawayo okulokona okukhulu iJoburg le Bulawayo kunga uyabo uthathe iBulawayo leBhinga uzabona ukuthi iBhinga kuyabe kulokuzithiba so lapho engunanzela mfundisi ukuthi lapho kulongane kulolwazi olulutshwana kulobunkulunkulu futhi kulokubekeka kuba le order of some sort so ngokwazi singani siyawa kulongazi actually vele nxa sithathela khona phana ku Genesis nxa uNkulunkulu ebanika that prohibition uNkulunkulu wayevele esekwazi ukuthi now udila lesitha isitha esasinjani esasesiwili so nxa ufunda umoya wesiphrofethi uyaveza ukuthi babazisiwe ngoSathane wayesenjani wayesewile so khona lokhu uNkulunkulu ukuthi abagcine belaphana kwakudinga ukuthi balalele ngoba uNkulunkulu wayekwazi ukuthi once bengeqalwana ongcele sebengene ku realm kabani yesitha so yikho ungananzelela iBhayibheli kule verse lapha uPhilippians chapter 4 verse 8 ungayibala kahle kahle uPaul nxa esebhala ecinile ukucina ke bazalwane konke okuliqiniso konke okuhloniphekayo konke okulungileyo konke okungcwele akubalise abesithi uba kukhona okunjalo nakanani ngakho lokho so ngamanye amazwi ulwazi okumele siludinge ngoluleqiniso lulwazi olunoble kumbe oluhloniphekayo lulwazi olungcwele yilo luzasigcina sinjani sikhula silobudlelwano noNkulunkulu otherwise nxa singadinga lonke ulwazi generally ngoba kathesi ungakhangela ulwazi kunengi izinto ezinengi ezi affect spirituality
ezi-affecta i-spirituality. Njengokuthi ufuna ukufunda ngento ze-spiritualism, usungena kizo uthi ngifuna ukuba kwazi ukuthi kunjani. In the process uyalimala wena. So yikho kungamelanga vele sibe zazi ezinye izinto ezingalani lempilo yethu yakomoya. Babuke labalele sizananzelela ukuthi ungakhangela kumnyaka eyalandelayo sithola uIsrael sithi sesifuna lathi ukuthi sibe lenkosi njengezinye izizwe ngokuthi bafisa ukuthi bebekwazi okunengi. Mhlawumbe umunye wazibuza ukuthi katheni uNkulunkulu ubusa njani. So lathi izinye izizwe zilabantu esibaziyo esibabonayo bagcina labo sebenjani. uNkulunkulu wasebapha futhi isixwayiso ukuthi hayibo ngiyalivumela njengoba lilokukhetha kodwa lokho eseningena kikho lizalimala, bazaliphatha kabuhlungu, bazaliphatha kanjani. Singakuthi ibhulu kaDaniel sesivezela uNkulunkulu esesivezela ukuthi kanti lokho ayekutsho kuyini ukuthi ezama ukuthi ebaxwayise ukuthi bekukuhle ngilithungamela mina njengoNkulunkulu wenu kodwa labe selifuna ukubabona ngoizinye izizwe lezi kazingazi lingazifananisi lazo. Asambeni kuDaniel chapter 2. Maybe singakafunda uDaniel chapter 2 ukhuluma indaba enthathikisayo ukuthi uIsrayeli kuthiwa wahle wafuna ukusuka entandweni kaMlima afana nalezinye izizwe. Ngase ngizibuza umnini ukuthi uIsrayeli wanamuhla kuyini yena ayikho khona kumbe kuyini akufunayo okufana nalezinye izizwe. Ngase ngicabanga ukuthi uNkulunkulu ubeke ibandla eceleni eliholy elingcwele eliyilo kufanele ukuthi umhlaba ngawe uyabona ukulunga kukaNkulunkulu. Kodwa ibandla kumbe labo bantu labo sebefana loIsrael wayizolo ukuthi sebefuna ama-practices omhlaba, ama-standards omhlaba. Yikho ubona kathesi Ellen G. White kulinda abhala khona ukuthi umhlaba lebandla akusela mahluko mangalisayo ngoba ibandla seli-adopte izinto lama-practices omhlaba. Angikwazi ukuthi khathesi uIsrael wanamuhla lokho esabambile yini njengo-Israel wayizolo. Sesicabanga ukuthi hayi singala siyisizwe esikhethekileyo abantu abaningi kuzababhowa bazachiya bahamba. But ngicabanga ukuthi akungcono yini ukuthi bahambe kukhanya ukuthi hayi vele basemhlabeni basebesetshenzelwa babuye kulokuthi ibandla lifanane lomhlaba. Njengokuthi nimhlobo sespend inzipho ebandleni sesibuya sesifaka lamacici anti umhlaba vele wenza njani. Thola ukuthi abanye kwesikhathi ezinkonzweni baye besezinkonzweni benjalo. So bese sicabanga ukuthi akuthi engcenye lathi nxa singafana la kungadonsa abantu yikho kungadonsa yini abantu kodwa yikho yini okustandard yeBhayibheli. Right, even indlela esesihlabela ngayo sesithethe even secular style sayivuma ukuthi kayibuye ungani ukukhonza ngezingoma sokuyi-entertain abantu ukuchaza abantu udonsa uquqa lubuye. But uIsrayeli uNkulunkulu bembekela indlela yakho kufanele ahambe abe yisibonelo ukuthi uNkulunkulu unjani. Asiza ukuthi uthini lapha uDaniel aloba sobambene umcabango nalo babukela abalaleli ukuthi ukuhlamukela uNkulunkulu ukufuna ukufana lezinye izizwe akusilungelanga. Umlimi ufisa ukuthi sibe yisibonelo umhlaba uhawukele lokho esikho khona ngoba umkhumbi kuhle usemanzini kodwa amanzi angaba phakathi komkhumbi kule ngozi enkulu ngomkhumbi uzatshona. Sibaleka Daniel 2 ivesi 31 siya ku 35 ithi wathi uyakhangela onkosi wabona kumi phambi kwakho isithombe esikhulukazi inkalakatha yesithombe esikhazimulayo sisesabeka ukukhangeleka kwaso. Ikhanda lesithombe lalenziwe ngegolide elicengekileyo, isifuba saso lezingalo kubunjwe ngesiliva, isisu lemilenze kubunjwe ngethusi, imibala ibunjwe ngensimbi, izinyawo zaso zilengxenye yensimbi lenye ingxenye yebumba elitshisiweyo. Wathi ulokhu usabukele kwaqethulwa ilitshe ngazandla zamuntu lasigxoba isithombe ezinyaweni zaso zensimbi lebumba lazifihliza.
Kwasekusithi insimbi lebumba lethusi lesiliva kanye legolide kwachobozeka kwaba yizicucu kanye kwaba njengomule esizeni ehlobo. Umoya waziphephula izicucu wazikhucula du. Kodwa ilitshe elagxoba isithombe laba yintaba enkulu yagcwala umhlaba wonke. Now uDaniel usekuthunjweni eBhabhiloni. uNkulunkulu ke abesemtshengisa kumbe inkosi ibisisiba lephupho eyaphupha lesi sithombe silezi nsimbi njengalokho ivese kubalawo zehlukene, right, eveza imibuso kusukela esikhathini seBhabhiloni kuze kuyefike kupheleni kwesikhathi. Now umbuzo engilayo ukuthi maqiniso bani esiwatholayo kulesi siprofeti sixeganisa lesigaba esikiso? Ngicabanga ukuthi indaba esilethelwayo ecacayo laphana iqiniso lokuqala ukuthi umlimi imbali uyayibeka icace ngokulandelana kwayo. Sithi i-history e-future uyiletha ahlatsha anti uDaniel kwakungakenzakala kuza kuba la lokho kulandele lokho. Siqalisa thina kumbuso weBhabhiloni wona lo oligolide nguwenkosi. Esikukhumbulayo khona phana uthi esetshele khona ba uDaniel uNebukadnezar bese sayakwenza isithombe segolide ethi umbuso wamawe kuchabalala, kodwa imbali yasitshela ukuthi hayi wachabalala. So uNkulunkulu etshilo ukuthi kusuka igolide kuya kulandela isiliva, kulandela ithusi, kulandele insimbi, kulandela insimbi lodaka. So iqiniso enditholayo laphana elder wamngwenya ukuthi izizwe azibi ngcono ziba worse kulokho kusonakala. Kalokho igolide lingcono kule siliva, isiliva ingcono kule thusi. Nizabona kuma Olympics kuyanikwa igold medal, silver medal, le bronze medal. Lokho kuchiyana, kulokho kusehla angithi phela insimbi yavela yikho insimbi iwese kule ilokhuza udaka kucina isithobe sithandekayo khathi sisedakeni vele nxa iphetha iprofesi la nxa sikhuluma kuthiwa ishall not akuyi kumanyana ludaka lensimbi. Mina ngivumani ngihle ngithi vele sokududaka imbuso siye ludaka lodwa. uNkulunkulu ilizwi lakhe kaliweli phansi ukuzikhethela ukubusa. Ngicabanga khonapha khumala ukuthi ngabe kwakubusa uNkulunkulu, ngicabanga ukuthi ngabe akwehlanga kwaze kwafika la, ngabe kungcono, ngabe ngicese kusokuli diamond, ngabe sokuyi platinum, ngabe kungcono kulalokho esinjani bakithi esikhona. Okay, usithini? Hayi ikungezelela ukuthi indaba kaDaniel chapter 2 actually uNkulunkulu wayeseveza ngoba uNkulunkulu waletha isithombe ebuthongeni bukabani kaNebukadnezar eseveza ukuthi okay njengoba lizikhethele ukubuswa nanko sokuza kwenzakala. So abantu bakaNkulunkulu khathesi babe ngasekho ekubusweni nguNkulunkulu direct. Siyayiza indaba ngkhona. So uNkulunkulu nxa eseveza ukuthi okay igolide isiliva lani wayesebavezela ukuthi alright ke njengoba ke likhethe lokho nanku okuza kwenzakala. So okokuqala ihistory ilandela njengoba kulethile iblueprint yeBhayibheli. Kunjalo. Ihistory kayichaya eceleni. iBhayibheli sithola ke lapho kunye sikuthola ukuthi iBhayibheli incwadi engcwele. Ngoba zonke lezi zinto ezibhalwe la siyazi witnessa kumbe sizibonile zisenzakala. iBhabhiloni ibuya, iMedo-Persia ibuya, kulandelana kuze kuyegcina iRome lapha. So khona lokho kusinika isiqiniselo sezinto ezilotshwe ngapi eBhayibhelini ukuthi asoze zenjani zichaya eceleni ngoba sikubona kunjobana kunjalo. So ngokunye kwangikhona esikuthola laphana, and then ade mfuna ukufithizela kakhulu yikuveza ama consequences okukhetha. So uNkulunkulu wakuvumela ukuthi kube ngaleyo ndlela. Kungayisi ukuthi uNkulunkulu nguye owaendosayo ukuthi alright sengilikhethela amakhosi. Hayi, uNkulunkulu wakuvumela ukuthi kunjani uhambe ngaleyo ndlela ngenxa yani yama choices abo. Izindlela uNkulunkulu uvezela abantu abakho ukuthi babone umahluko phakathi kwabo
nxa bekuthunganyelwa nguye lana nxa izizwe zinjani abantu bethungamela abese kuwendlala ukuthi kuzaba lalela inkosi leyi kodwa ngemva kwayo kubuye leyi ngezindlela ayekutsho ukuthi akusekuba lombuso wodwa kakhulu yena ube lombuso wodwa ongunaphakade ayokhangelela kodwa kade simbuso isiza njani isizachiyelwana iza kwehluka ekwehlukaneni kwabo izabahlukuluza ibalimaza abasoze bakukholise khona mhlawumbe bekukhale yikho uthola ukuthi namhlanje sithi umbuso othile mhlawumbe engxenye ubungcono kulothile ngenxa yokuthi kanjani kayifanani yes no bengifuna ukuthi ngezele kulokho okutshoyo ukuthi okunye sikubonayo vele i-relationship yokuthi eyamakhosi omhlaba labantwana bakaNkulunkulu iphupho leli vele lihle liphiwe abantwana bakaNkulunkulu bephakathi kobugqilo besabekayo endebekhala ukuthi thina ngiyafunda enye ivesi lapha ku-Lamentations chapter 5 bayakhala ukuthi sibuswa ngabantu izizwe sibuswa izigqili sisebugqilini so uNkulunkulu uyaveza umfundisi uthinte umcijo oqhakathekile ukuthi uNkulunkulu uzavuma ukuthi ayephumelelisa icebo lakhe kodwa evumile ukuthi lihambe vayo ukukhetha komuntu so uIsrael uzabuswa yiBhabhiloni ayebugqilini yikho sibona kubuya iMedo-Persia bayakhululwa uNkulunkulu futhi isandla sikaNkulunkulu simuva ifuture ukuthi kabakhululwe baye rebuild iTemple sibabona be rebuild iTemple kubuye kungaze kubuye iRoman Empire isilochuku uJesu ezalwa lapha but isandla sikaNkulunkulu siyasibona silokho sithungamela lanxa iremedial will kaNkulunkulu ivuma ukuthi akuhambe ngendlela yalokho umuntu akukhethayo but esikubonayo finally ukuthi uNkulunkulu isandla sakhe siphezulu kwezehlakalo ukuthi ayi-accomplisha lokho akumisileyo ngomuntu yikho phela laphana kuSalms 137 esithi uIsrael nokhuma uthi ngasemifuleni yaseBhabhiloni sahlala sakhala aloba sasikhumbula ngathi eZayoni bekukuhle balalela ukuthi ekuhlukuluzweni kwethu ekuhlukumezekeni kwethu kube lesikhathi lapho sike sihlale khona sicabangisise sikhale aloba sikhumbula eZayoni sifise ukuba loNkulunkulu zananzelela ukuthi babekhangelela ukuthi ngokukhetha kwabo ngokuba lamakhosi kuzabenza bebe ngcono nathi akhumbula isikhathi ukuthi wakufika isikhathi ukuthi no fanele ukuthi babakhonze the god of reasoning ukuthi hayi umcabango wakho ukucabangayo ngoNkulunkulu wakho ukukhoza konke lokhana akubalethe akuzange kubalethele okuhle bese ngithanda uMartin Luther Jr Martin Luther the King Jr uthi but we have guided missiles but misguided men izikhali siyaziqondisa sizise lapha siyakhona kodwa umuntu ngenxa ukuthi uwile asingeke simqoqe umuntu ongamqoqa ngubani uNkulunkulu uzana zilake ukuthi isiprofeti sikaDaniel ke lesi bese sisitshengisa ukuthi imbuso leyi kayisoze ifane iza kuya igugudeka isiya phansi uNkulunkulu kaphelelanga lapho mfundisi waqhubeka wasesiyakhuluma lo mntanakhe uDaniel esemvezela okungale kwale icoin anti coin ile inhlangothi ezimbili wathi yebo kambe senilipolisele uhlangothi lolu ukuthi amakhosi kodwa kahle ngilibonise okunye okungapha ukuze libe lelihlo elibanzi libone ukuthi kungani ngathi kulolwazi olunjani okungamelanga ukuthi sibe lalo kumele ukuthi singabi zingazikhethela amakhosi kuhle nxa ngilithungamela mina uDaniel chapter 7 sibalele uverse 1 kusiya ku3 ngomnyaka wokuqala kaBelshazzar inkosi yaseBhabhiloni uDaniel waphupha iphupho kwaphithika imibono engqondweni yakhe elele embhedeni wakhe wakubhala phansi okwakuqukethwe liphupho lakhe uDaniel wathi embonweni wami ebusuku ngakhangela ngabona phambi kwami imimoya emine yasezulwini iqubuka ulwandle olukhulu izilo ezine ezinkulu yileso singafanani lezinye zaqhamuka olwandle esakuqala sasinjengesilwane njalo silamaphiko engqongqolo ngabukela amaphiko aso aze ajambulwa saze saphakanyiswa emhlabathini sema ngezinyawo ezimbili njengomuntu sasesiphiwa inhliziyo yomuntu now uDaniel usephiwa
iphupho elitsho kanye okwakuphiwe uNebukadnezar. Kodwa uNkulunkulu usefaka okunye okujulileyo okuthile abe ngakuvezanga ngale. Now uDaniel angithi lapha uthi wabona imimoya emine ivunguza olwandle. Anti is prophetless. Imimoya imeleni izimpi. Angithi ngezindlela ngale uNkulunkulu bethe kuNebukadnezar imbuso kuza kuya lo kwangani nje izalandela nje obuvula amakhasi ebhuku. uDaniel setshengisa nanzelelani ukuthi ingozi engangilinqabela yona amakhosi la asoze kubuya lula kuze kuchithe igazi la. Right, ngezindlela kulama movements akhona ayenzakalayo. Sisithola sifundo bani? Okuqhathekile sikutholayo nxa uqhathanisa anti yabona uDaniel 2 verse 7 kukhulunywa ngembuso efananayo, right, engani ehambelanayo futhi ngesikhathi esifana. Leyo ka2 ucina sokubekwe umbuso kaNkulunkulu. Angithi phela ku7 lapha ngesikhathi sithi kufakwa more detail. Angithi phela lokuthi kukwenzakala ngayiphi indlela. Iyavuka imbuso ibe khona ilandelene yona leyana iBabylon kubuye amaMedo Persia kubuye yona iGreece kubuye layo iRoman Empire. Kodwa sicina sesifakelwe lapha umbuso ocacayo ukuthi kuDaniel chapter 7 kukhona okuza kwenzakala kuza kuvuka okunye okumelana loNkulunkulu. Okuyiso isikhathi esimele sisistudije sibe sazi ngoba lokho kumelana loNkulunkulu ayisho politics kuphela so ku affecta lezenkolo. So babukela abalaleli olendlebe kazwe umoya kutsho emabandi ukuthi isikhathi sesifikile yisona lesi lapho simele sebe lezinqumo sibe kwazi ukuthi sihamba la uphumbuso umbuso loana oza kuba khona emhlabeni ongayikususwa muntu. So iprofesi ngayidaticha akula lutho olwenzakalayo khathesi olusijumayo. Nxa ubukela inews kuyakugcwaliseka so ukubuke ukukhanyela ume isibindi ubambe iBhayibheli lakho ubone ukuthi ilizwi likaNkulunkulu liqinisekile izikhathi zonke. Sikholwe ngamandla sibambelele kuze kube sekuphelene. Ngiyakuzwa Maforo. Ngezindlela uthi ukuthi ngasilalela inews siyabona isiprophet sigcwaliseka. Ngasibukela phela inews khathesi ungakhanyela into elula njengokuthi uJesu ku24 kaMateyu uyakhuluma ukuthi kuza kuba amahungahunga ezimpi kube lezimpi siyazibona indlala siyazibona yiprofesi zonke zona lezi. Ungabuya khona bana ukuthi imbuso anti sikhulume ngayo kuDaniel 2 la kade ukuthi ayikumanyana. Iminyaka edlule yena le sibonile bekube kumanyene kuthiwa kule European Union. Kodwa sithe lokho sikhanyele sabona iUK iphuma. Yedwa nisafuna ukuhlanganela kulokho. Khathesi ngoJanuary uthe ngena lo busayo kulizwe leli likhulu. Wahle wathi yena sephula out ku World Health Organization. Wathi semphuma le mali zami. Angisayi kusupporta lawo benathi. So kunenge okwenzakalayo okugcwalisa lokho. Ukuthi hayi kakuyikumanyana abantu bangazama. Uyakhumbula embalini kwathi after World War II ngo1945 bayenza okuthiwa iLeague of Nations. Ayihlalanga azange zimanyane kwakuyi United Nations. Ikhona iUnited Nations izimpa isikuthi bazimisile. Kuliwa ngamandla sikubonile Ukraine siyakubona eGaza akumanga kuhle kodwa imbhalo ilizwi ligcwalisekile. Ngicine ngalokho ku7 khonapha kucina uJesu esefakile layo umbuso wakhe. Yes. So isiphetho sihloko esithandekayo uJesu uyalawula izenzakalo zakona lomhlaba. Babukele laba lesiyakuzwa ngezindlela uNkulunkulu uthatha uIsrael njengesizwe asikhethile uthi ake lime lapho khunjini lomfula. Ngelibone izizwe lezi elifuna ukufana lazo ukuthi amakhosi azo aza kwehlukana njani aza thathelana njani akukho phomunye kuyahluthunelwana nxa kuhluthunelwana kufa izigidi lezigidi zabantu kuchitheke igazi ukwenzela ukuthi uIsrael abone ukuthi kati vele uNkulunkulu ubefuna ukuthi enzeni lathi lamhlanje uNkulunkulu siyambalekela hlobo esithandwa sibona ngani impilo yobuKristu iyasincindezela sibona ngani sifuthi ukuthi sikhule uNkulunkulu ake lime lithi khwimilile ke libone umhlaba lilaphana ukuthi kuyini okwenzakalayo emhlabeni uze lo mhlaba elifisa ukuthi lifana lawo
liphile njengokwentando yami kwenza ukuthi wona ufise ukuthi unjani ufane lami kunokunye sikutholayo khonapho. Mina ngithathekiswe kakhulu ipoint ade ngifaka umunwe lapha. Ipoint ayilethileyo eyokuthi kuDaniel 7 lapha sithola uNkulunkulu esenika uDaniel umprofeti ngoba sekulezinye izinto osokumele azichasise zitshelwe izizwe. Alright. Ngoba sekulokungena kwezenkolo kathesi. Ngale bekusele nje kungani hayi imbuso ezabibuya. But lapha sesithola sokutshintsha imithetho. Sesithola ke sokulo mbuso uphondo luncane osoluhlukuluza abangcwele. So ngamanye amazwi uNkulunkulu sebavezela ukuthi into leyi lingayikhangeleli khatshana. Isikini isi affecta lana abangcwele bami ngoba uphondo lolo luncane umbuso lo elivumileyo awusoze uphelele ngalo umbuso lo kodwa uzangena echurch ulihlukuluze kufa abantu abanengi up until kuze kume ophezulu konke nguye kuphela ozanjani ongamisa lezi zinto. So into le ngamanye amazwi uDaniel 7 uyaveza ukuthi ayichiyi umuntu. Abezizweni ngale sibabonile kuDaniel 2 ngapha abakholwayo labo they are affected ngenxa yama choices ukuthi bazifunele ini enye inkosi. So uDaniel 2 lo 7 baveza vele ukuthi izinto asoze zibe ngcono. So kubalaleli lababukeli kulezi imfundiso ezikhona ukuthi hayi sikhangelele ukuthi izinto zizaba ngcono, sikhangelele ukuthi kuzaba lenhlala kahle lani. Kanti even uPaul ukukhulumile ungafunda ku 1 Thessalonica 5 verse 3 uthi nxa besithi ukuthula lokuhlala kahle ungikhona ukubhujiswa kuzavela. So ngamanye amazwi akusoze kube lokuthula ngenxa yemibuso enjani esazikhethela yona. Up until kuze kubuye umbuso ongcwele kabani kaJesu. Xa ngikuzwa ukuthi mfundisi uthi ukuhlupheka lokhu akukhethi umuntu. Hayi. Omunye phela ngathi njengoba sengumKristu hayi sengiphephile. Hayi ngezindlela uzahlukuluzwa lanxa ungumKristu lanxa unjani ungasiyo umKristu kodwa kubalekuleyo ukuthi kulesifundo umlimi afuna ukuthi asinanzelele ukuthi ukuthunganyelwa ngumuntu vele khona ngokwakho kakusilungelanga ngoba siwile siluthungamelwa futhi umuntu lawo njani futhi owile yikho phela laphana uRoma efithizela ukuthi siyalidinga ivangeli namhlanje siyalidinga ivangeli ngoba ivangeli liyakhulula. Omunye ngabuza athi khathi lisikhulula njani ivangeli? Yes. Angabuza. Yeah. Uyabona inkululeko elethwa livangeli. Nxa sinje so kalokho khathesi nxa ukhuluma ngoba umhlaba lo usemnyameni. Nxa sikhetha uKristu umuntu okhetha uKristu sekukhanye. Ubotshiwe silezi stress into azihambi kahle. Okhethe uJesu ikuJesu ethi lowa efayo la ulempilo. Right. Ungahamba ungakhetha uJesu uba lenye inkululeko uba lokuhlaliseka istress ama depression wonke le yasebela nxa sikhetha uJesu sisuka ekufeni siya empilweni angithi phela so kuhamba lo Jesu inkululeko sihlobo esithandana kusilungele ngoba aluba sifisa ukuthi sibuyele emuva kumbe sibuyele lapho kuzaba lo mbuso owodwa obuswa nguNkulunkulu kudingeka ukuthi silidinga ivangeli simdinga uJesu ngoba uJesu unguye ngoba uthi indodana aluba ikukhulula uzaba ngokhululekileyo njani impela sibambele khonapho kusambulo ngoba sinanzelela ukuthi laphana angithi sibone izilo ziphuma olwandle nanku lapha sesihlangana lokuxeganiswa kwezinto ezimbili umhlaba uxeganiswa lolwandle ukuthi kathi isiprofeti ngasifika lapho sithini sibambile khona phana usambulo ngo12 iverse 15 lokusa ku16 verse 15 Inyoka yasikhipha amanzi emlonyeni wayo angathi ngumfula ukuze ifice owesifazana imkhucule ngesikhukhula kodwa umhlaba wasiza owesifazana ukuvula umlomo wawo wasuginya umfula owawukhutshwe ngumgobho emlonyeni wawo. Sibambele khona futhi lo sambulo ngu13 iverse 1 lo verse 11 verse 1 Ngabuya ngabona isilo siphuma elwandle sasilezimpondo ezilitshumi lamakhanda ayisikhombisa silemiqhele elitshumi phezu kwezimpondo zaso njalo ekhanda ngalinye
kulebizo elihlambazayo. Verse 11. Ngabuye ngabona esinye isilo siphuma emhlabeni, sasilezimpondo ezimbili njengemvana, kodwa sasikhuluma njengomgobho. Nanku umfanekiso. Sitholani? Anisiyananzelela lapho ukuthi kule zigaba lapho okuhlanganiswe kukhulunywa ngokuhlanganisa umhlaba lani lamanzi. Yes. Umlobo ufuna ukusivezelana. Umlobo akuchasayo uletha umhlaba lamanzi akulethe kube ngama opposites aveze ukuthi nxa sikhuluma ngomhlaba sikhuluma ngokuhleleka lapho kule order okulokuthula angithi phela nxa sikhuluma ngamanzi sikhuluma lengxabano lapho kule disorder izinto ezingahlelekanga ichaos yona lana iprofesi kanengi anyway amanzi abemele abantu abanengi umhlaba abantu abalutshwana kodwa ngokwesifundo sanamhlanje esihamba ngakho kakhulu indaba yokuthi iorder lapho okulonkulunkulu khona umhlaba lapho kulamanzi lapho kulawula khona ubani usathani lenkosi abantu ababezikhethele yona kumbe sithi abezizweni lebandla likaNkulunkulu singakufaka ngayena lendle. Right. Ake swakhangeleni ke indinyana lezi with silalumbono. Asikale indinyana lezi ezivezwe lapha. Kusambulo ngo12 lo sambulo ngo13. Asixexanise nini? Sitholani? Enguzisileyo laphana kuverse 16. Kuthiwe umhlaba wasizwe wesifazana. Ngokuvula umlomo wawo wasuginya umfula owawukhutshwe ngumgobho emlonyeni wawo. So kukhuluma ngembali yebandla likaNkulunkulu. Right. Lapho uSathane esevukulaka ukuthabula lamaKristu. Andisikhulume ngakho ukuthi nabezenkolo baphakathi kwalona lolu laka lokuvuma ukuthi sizibuse njengabantu. So sibona ibandla likaNkulunkulu lipersecutwa kodwa i-1260 years liyanandi iyaqala ngo538 isiya ku1798 sibona uNkulunkulu epheva iway evula indlela yokuthi ibandla liphephe ngokuthi sibona abantu besuka amaKristu ebaleka ipersecution eEngland ehamba 1620 ngoMayflower siyakhumbula esiyathola indawo yokuhlala okuthiwa yiNew England. Right. America namuhla bafika bahlala into ababeyidinga zazimbili ireligious and civil liberty ukukhululeka ukukhonza uNkulunkulu bekhululekile. So yiso lesi prophet esiveza ukuthi ku chapter ku verse 16 ukuthi umhlaba wasuveza icebo lokuthi owesifazana phephe meaning ibandla likaNkulunkulu. So yikho sibona ibandla lizuza ukuhlaliseka ku-New England America namuhla. Yikho futhi esichasisela khona ibeast eyaphuma ngaphi emhlabathini. Sivumelene laphana sichasisa ukuthi elwandle kwabuya ithemoli kwabuya ingxabano ukuthi liyaneme amabhisi bekuyimbuso ebuye ngezimpi langegazi. But lumbuso siubona usungula njengewundlu and no threats, no war, no strife. So yesiyibona khona iAmerica isungula isiba njengombuso ongavelanga ngegazi ongavelanga ngezimpi yiyo lesi iland beast evezwa la. Okay, ngiyakuzwa. So ngezindlela nxa sikhuluma ngesilo sikhuluma ngombuso. Yes. Umbuso uvuka lapho okungela ngxabano khona. Umhlaba ususiza umgobho ngokuthi uginye amanzi lawana. Umgobho wayefuna ukuthi ukhukhule ngayo nini owesifazana. Owesifazana lebele ini ibandla kumbe abantwana bakanjani bakaNkulunkulu. Siyabonga. Na sizananzelela ke khonapho ukuthi kule mcijo ayithintileyo eqhakathekileyo kakhulu enthanda ukuthi siyinanzelela ukuthi uNkulunkulu abantu bakhe akabachiyi. Lanxa bengaze avuma izehlakalo lemeko ukuthi kungabi kuhle ngoba sisemhlabeni ngokukhetha kwethu kodwa abantu bakhe uyabalondoloza labo kungakhathaleki ukuthi balutshwana ungakanani. uNkulunkulu kadinga abantu abanengi kodwa udinga inhliziyo ezinjani ezimthobelayo ezimlandelayo. Right. Now bese sikhangela futhi la kukhulunywe ngowesifazane sithe kulibandla. Right. So ngezindlela uNkulunkulu ulebandla
ulebandla lakhe elimlandelayo elimhloniphayo elilokhu lisamnanzelela ukuthi lanxa libe likhethe kubi kodwa lokho enjani lokho ebusa. Umbuzo mhlawumbe singawuchiya kubabukela abalaleli ukuthi kambe thina silandela abani? Silandela uNkulunkulu yini kumbe silandela okwezombangazwe? Right. Now singagijima siye kuSambulo 10 laphana. Sibamba umcabango esisiphuma kiwo. uSambulo laphana ngu10 uvesi kakhulu mbonana uvesi ngu11 nxa ngaphambanisi bona ngani yiyo ezasi kumbe ithathe nje verse 11. Yes. Ithi ngasengitshelwa ukuthi kumele uprofete futhi ngabantu abaningi la ngezizwe la ngezindimi kanye la ngamakhosi. Right. Fundisi Khumalo. Anti kuthiwa uprofete futhi kathi bekutheni? Yes, sinanzelela njobana usingenise kumcabango wona lo ukuthi uNkulunkulu ulebandla. So singawuqathanisa lesifundo sa last week. Right. Izizwe sezivela kusiba le confusion yonke uNkulunkulu wabiza uAbraham. Right. Ngoba wayelenjongo ukuthi kube khona umuntu ozaletha iideal lokho kufiswa ngubani? uNkulunkulu. Right. So kuyafanana ke la kathe siphakathi kwe confusion yezizwe esesifunde ngazo. uNkulunkulu wabiza ibandla elaliza sala lokho elinjani libambelele kulokhu uNkulunkulu ayekufundisile ibandla esingathi thina iremnant. Right. So yikho sikuthola ku chapter 10 ukusungula kwebandla lensali. Right. Ngemva kokubona sokuchunyayelwe ngezifundo ezinengi ekakhulu futhi kukhangela ukuthi hayi isifundo esasikhulunywa ungafunda ngabo William Miller xa babechumayela ngokuza kukaJesu bebala iziprofeti zeBhayibheli. Unfortunately kabasazange bakubamba ngendlela iBhayibheli eyayikufake ngakhona ku Daniel 8 verse 14 kukhulunywa ngokuhlanzwa kwesanctuary. Bacabanga ukuthi yikuza kukaJesu kanti hayi uJesu wayelokho esasemsebenzini wokusuka endaweni engcwele esiya endaweni engcwele. So kuyini ke kwasokubasalele ke bona kwakusokusalela ukuthi khona baqhubeke ke bechumayela ngoba kwakusaselo msebenzi. Yikho kukhulunywa nguverse 11 laphana othi khona hayi kufanele liyechumayela futhi lichumayele ngani ukubiza izizwe lezi ezihlamukileyo izizwe lezi ezisemnyameni selibatshela amaqiniso wonke eliwatholileyo ngaphi kuJesu. Ngamafisha. Anti sikhumbula ukuthi uJohane kuze kuthiwe lapha ubona ingilosi isehla yanyathela emhlabeni olunya ngaphi olwandle. Kusitsho ukuthi lokhu ukuncunyethe okuqulethwe incwadi lencane yayiphethe kwakumele ukuthi kungachiyi indawo. Ngezindlela kusela umuntu okumele ukuthi asuke lapha nami bengingezwanga anti sesikuSambulo 14 ukuthi indaba le kayimenyezele ezizweni zonke kumideni kuzindimi la kunjani la kubantu ngezindlela sokumele uNkulunkulu sezama ukuthi aqoqe abantu bakhe ababuyise ukuthi sengilinika ilungelo lokuthi libone ukuthi amakhosi abusa njani sengilinxusa ke kade ukuthi libuye futhi embusweni wami. Ulutho ke sokuhamba njani umhlaba wonke. Yes. So xa sithi prophesy again. Kuthi ukuthi ungakhayela ke sokungena Revelation 18 ukuthi kumele bamemeze okusongena Revelation chapter 14 verse 6 udaba lengilosi ezintathu ungathola ukuthi ingilosi zazimemeza zazinganyenyeza ku chapter 18 zazimemeza. So ukuthini phumani eBhabhiloni. So uzathola ukuthi izizwe lezi ngokusuka kuNkulunkulu zangena phakathi kweBhabhiloni ekukhonzeni izithombe ekulahlekeni entandweni kaNkulunkulu. So ibandla leli lensali liphiwe lowo mlando okubana libiza izizwe ukuthi ziphume ngapi eBhabhiloni bakhonza uNkulunkulu onguye ozamisa umbuso ongeladlakela kodwa umbuso njani olokuthula. Nxa ngikuzwa kuhle indlu echayo lapha kakhulu nxa indlu sitsha sokuthi hayi bakithi indlu yacha wenze njani uyamemeza kwenzela ukuthi ophakathi kwendlu kanjani aphume yikho sithi phumani kilo njani bantu ngelizwe elinjani elikhulu ngezindlela aluba ibandla elensale linyenyeza kalila alikho kulolu thumo. Lolu thumo luthi kakunjani kakumenyezwa kunganyenyezwa ngoba indlu iyacha kudinge ukuthi abantu basindiseke. Kubusithini Maforo? Engakuqinisa kakhulu yikuthi leli bandla esikilo leli sihlobo esithandekayo
bayithi ngesikhiwa it's a prophetic movement. Right. Chapter 10 kuyacaca vele ungethuki sisendaweni right asambeni sikambise ivangeli lo nyaka sithi thina kule sidewalk evangelism wonke umuntu asingeneni kikho sikhambiseni ivangeli emsebenzini lapho esihleli khona simemeze ukuprofeta yikuchumayela so nxa kuthiwa prophesy again asambiseni ivangeli njalo ngokuphindiwe silandela zona lezi izindlela asiphumeni kile Babylon ngiyanginanzelela ukuthi uzosokuthiwa sile memorial service e-church usathana osokuletha okuphandle sekuletha ngaphi ko-Israel ukuthi kasinjani kasipho ayisikuthi sifuna ukuthi siphume sibonakale sihamba kodwa izenzo zethu ukukhuluma kwethu ukukhonza kwethu kakuveze uNkulunkulu singaxubanisi umnyama njani lokukhanya ngoba uNkulunkulu ufisa ukuthi khathesi i-remnant kumbe insale ibonakale ngoba kuthiwa insale ngoba ifana lela izolo andikuthathelwa ekuthini ungasika ilembu uthunga isigqoko eliseleyo lokhu lifanana lelilano njani othunge ngalo so ngezindlela umlimi udinga ukuthi ibandla lakhe licace liphume libe segcekeni lingaxubanisi lazakala ukuthi libe simobowane ngoba uNkulunkulu ekucineni hlobo ezithandekayo ufisa ukuthi ibandla lakhe liqoqe ungafunda uSambulo 21 verse 1 laphana sitshengiswa seliqoqiwe ibandla sesibona iJerusalem elitsha lisehla livele ezulwini lehla ngoba uNkulunkulu uJesu uyabe sezile waliqoqa ibandla waziqoqa izizwe abantu bevele ezizweni ezichiyeneyo kodwa bavuma ukuthi bathobele intando kaNkulunkulu angazi sinxa sigoqa kuyini olakho ofisa ukuthi ukuchiyela abalaleli mfundisi kubalaleli lababukeli mina engingakutsho ngimangaliswa yikugcwaliseka kwesiprofeti ngendlela with precision uDaniel 2 Daniel 7 ukuvuka kwembuso ukuwa kwembuso kuhamba njengoba iBhayibheli injani ikuchilo kukanganani ke lokho esikhangelene lakho ukuza kukabani kukaJesu lokho kuyisiqiniselo sokuthi njengoba sabona ilitshe liqhamuka lingaqhamukanga izandla zomuntu lisiyachaya esithombeni lapha kuza kwenzakala ngoba lokho kunye kwenzakele njengokuloba kwani kweBhayibheli so kudinga ukuthi silungiselele sibe ready ngoba lokho kuzacwaliseka ukuza kukaJesu ebese sithi nxa sicina kulesibonakaliso sisodwa siza kusala amanxeba esiphambano azabonakala ezandleni zikaJesu ingunaphakade yonke umlimi sengathi angasenzela kahle hlobo ezithandekayo amakhosi yabo kamba ayeza kodwa azedlula uDaniel 2:14 ezinsukwini zala makhosi uNkulunkulu uzakumisa umbuso wakhe ongapheliyo sikhulekele Mrs Mhlanga Baba wethu oyingcwele okhona ekhaya ezulwini siyabonga usambulela imfihlakalo yelizwi lakho sengathi singalamukela liyaveza ukuthi yilo lodwa eliqinisileyo ngaphansi kwelanga sibonga ukuthi uzakuza uzosekela umbuso wakho olokuthula ongayikususwa futhi sivuma siyamukele intando yakho sime nalowo mbuso ngoba ulokuphila ngoJesu siyabonga amen